Setu bremañ son ar martolod yaouank hag ur ger neuze war tud ar c'hard e Kerlouan. Gouzout a rit zo bet o labourat e-pad pell eno. Ar pezh a vez gwelet tro-dro da Meneham bremañ a zo pradeier hag parkoù met gwechall e veze labouret tout an douaroù. Hag tiegezh Marie Gwilherm neuze, dimezet da Marcel Kerbrat en deus anavezet mat an dra-se. Ha pa vezer o sellet ouzh an diskouezadegoù a zo e Meneham e vezer souezhet o welet pouez ar marin e-barzh buhez ar wazed. Kalz anezho a gave micher E-barzh ar marin, gounezet o deus o buhez eno. Ret eo gouzout ar re a rae ar bezhin o doa ur roll e-barzh ar marin ha setu pa raent o goñje e c'hellent mont d'ar marin war-eeun. Ha da c'houde e choment e-pad 15 vloaz pe 20 vloaz hervez. Me 'gav din, met n'on ket sur, Mari en deus savet ar ganaouenn-mañ diwar-benn e vreur. Sañset Ifig Guilherme neuze a oa da zont, met n'eo ket ingavet c'hoazh, met n'eo ket sur. Ifig a zo aet er marin ha gouzout a rit paotred tud Meneham ne oant ket pinvidik. Pa vez gwelet ar skeudennoù e Meneham e vezont gwisket paourik a-walc'h. Ha pa deue neuze ar martolod gant e abid martolod nevez e veze lorc'h en dud peogwir e veze paeet mat hag ober beajoù er c'holonioù. Setu son ar martolod yaouank. Ar c'homzoù a zo dirazon peogwir ne vez ket kanet alies. Bremañ eo letoù d'holl klevet kanañ son ar vartoloded. Ar c'holier glas, ar pompon ruz zo gwiskamant dudius. Ar martolod a zo kontant e-bourzh e vatimant. Ha pa deue permision e teu da dridal e galon. Gwelet 'ra e vuiañ-karet, james bet ankounac'haet. E-pad m'edo e broioù pell e soñj e Breizh-Izel. An tad o sellet ouzh e vab, deu an daeloù en e zaoulagad. Ar vamm a zo ken sebezet, pegen kaer eo gwisket. An holl, holl tud an ti a zo kontant, gwelet ar mab yaouank. Bremañ tud yaouank e c'hoarzhin, en em añgajit er marin. Ha pa'z eo d'ar c'holonioù, Gwelet maread broioù, deoc'h e vezo tout an enor navigat war ar mor. Merc'hedigoù yaouank bepred, soñjit en ho martoloded, ha pa vint kaset a-wel-dro, n'int ket sur da zont en-dro. Atav 'vezont disoursi bras, Pa vezan war ar mor bras, la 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 la.